Çünkü benim kendimi kadar kastemediğim bir sıfır. Kısa, benim ülkelerim de şok edin gitti sabah verin. Artık yaşın kanımı yok şimdi. Nasıl canımdan var o? Benim olsun ben, onun olsun kapatan, olsun da kuvan şu kapatan olan, ayrımı istedim de, onu jenişte konuşmayıp, kuvan atlamanın geliyor. Oğan değil, maydan ömründe kuvan sütler oldu mu? Kaçlarınızın isterinizde, olsun da bir sət isterim olsa. Kim cevap verir? Kuvan sütler oldu mu maydanda? Thank you.
bu ömürde Şıngıs Aytmatovtun Jamila povestinen, tağı da köpkenin əngimelerinen, sosun Muhaq Ali'nin ölümlerinen bilesizdir. Sol kezdegi balalık şaqtı kalay ötkenin, solar kalay kömektesken atanılarına. Mine sol soğuks kezinde bala bolup basak tergen tokelerimiz osu, apalarımız osu zalda otur. Evet, Sugurbayev ağamız istedik aytsa, jene Mäskeudegi Kremldegi aytkan ölümlerinen şırkasa depti. Tolgan şıpırakta o. Aleke, karyalar kutuptan jimerim sende. Sunanamız. Sağolmasın. Şimdi ardegerler jönünde kovaytı oldu. Men ostan 3-4 yıl bürün осы жұмысты қабылдағанда ардагерлердің саны сол 60-ын асатын болды. Жаңа сол қазір сол 42 сол ардагер қалып отыр. Сөйлеп. Соғыста зардап көрмеген семья жоқ. Әрбір семьяда бір-бір адам, екі адамнан, үш адамнан кеткен семьялар болды. Менің өзімнің әкем соғысқа кетіп сол соғыста қаза болды. Әкеміздің сол суреті де қалмапты. Сол жастайымыздан сол еңбек қарғастық. Шөп ордық сол соғыстан кейінгі жылдары сол. Әлі есімізде кішкентай бір трактор болатын сол. Осы 1,5 метр кәсеңкісі болатын. Тас кетіп қалса кәсеңкені көтеріп кетіп қаламыз. Тас өткеннен кейін түсіріп қаламыз. Итсегек деген бір шөп болатын. Өте ащы. Соны 2 сағатта отравить етіп, шамалы бізге айран әкеп береді. Кішкентай баламыз 7 жасар. Сол бір кезде айран береді, шамалы демалып алып бізді кезек-кезек отырғызады. Онда сол сөткілеп ұйықтамай жұмыс істеп жүрген күндеріміз болды. Соның еңбек міне. Сондықтан менің айтарым осы ақсақалдарды сыйлау керек. Осында мекеме басшылары отыр. Ардагерлерді сыйлап, жыл сайын бір-бір мекемеде жұмыс істеген ардагер болса, сол ардагерді шақырып, ең болмаса бір кесе шай беріп, қызметкерлерінің алдында құрметтеп, әй бізде міне осындай ардагер жұмыс істеді. Соны құрметтейік деп, құрметтеп тұрса, нұр үстіне нұр болады жолдастар. Осыны еске сақтау керек. Қайтыс болған ардагер болса, мені оқушылар отырасында мектептің. Керек болған жағдайда әрбір мектеп бөліп, мысалы, тізім жасау керек. Әрбір ардагердің үйіне барып тұру керек. Есігінің алдында шөп өсіп кетсе, шөп, мысалы, шауып беру керек. Жасыратын жоқ, кейбір үйлерде мысалға қол жұмысы жоқ. Есігінің алдын суаралмайды. Есігінің алдындағы шөптерін оралмайды. Өте қиыншылық көріп отқан, керек болған жағдайда нан таба алмай отқан үйлер бар. Біз күлеміз. Күлу де қажет. Ну, оларды еске алу керек жолдастар. Сондай семьяларға жәрдем беріп тұру керек. Барып тұру керек керек болған жағдайда үйлеріне. Сондықтан мына жаңа аудан басшылары жақсы әңгіме айтты. Осының бәрі мына сіздерге байланысты. Келешек осы кісілерден орын басатын мынау отқан сіздер отанды қорғайтын. Сондықтан міне барлық уақытта осы ардагерлерді еске алып, ардагерлерді құрметтеп жүрейік, жолдастар. Осы ардагерлер аман болсын, отбасылары аман болсын, дендері сау болсын. Үнемі әйтеуір күліп ойнап өмірден кім қалады дейсіз бұл заманда. 5 жыл жалғанда күліп ойнап бала шағаларының рахатын көрсін. Thank you.
salıp kirgen ardagerlerdi tağı da bu günlerin merekemen kutluptay oturup Beksultan ağamızdın änin ardagerlerim attı Ersultan Baydinji şimkat beredi. Tamamlarınızdan. Şoklarını tavsiye etmeye ruhsat edinizler.